Ale pisze, to ci kurwa zaręczają, tu kurwa chuja młaka, ale robią. No czy do mnie do Czech to dają, tak, kurwa sztukę, gwarantujemy, stwierdzajemy, kurwa daje, kurwa, no nie dajecie, no normalnie rodzimy, no. No to oczywiście chore nie. Za proste by to było, ziomek, gdybym w jednym słowie mógł opisać życie i to jaki bywa człowiek. Więc nie zamykam powiek, robię rytmy jakiekolwiek. Biorę ten mikrofon, lecę, nie pytaj mnie dokąd. Mam swoje loty, koty poszły za płoty. Mam swoje jazdy, oświetlają niebo gwiazdy. Mam swoje zasady, czy zależy są to wady. Nie intereremy, żadek, co ty w ogóle o tym sądzisz? Mącisz, błądzisz, a co nie chcesz wysterować. Lepiej popatrz, chłopak, przecież się na zgłuche nie wyprowadź. Pierdolone służby śledcze ciągle walą na manowiec. Szukają chuj do dupy, bo ja sobie palę towiec. Tylko towiec, a ty giniasz, a z Miami wkręcasz sobie pało z frajerskimi partnerami. Wpierdolone jacie, konspiracja, ja patrzę i widzę cię kondonie. Chcesz w łańcuchach moje dłonie? O nie, nie pozwolę sobie z siebie zrobić szmatę. Za to szmato, ty wciąż jesteś, na czym stoję zatem? Stanę na tym, co zmontuję, zmontowałem rap nie z trudem. A bratem liryki składów, wyobraźnia patent. Pamiętaj, to wszystko daje sens tym listom. Jesteś blisko, a to jest najważniejsze. Czekam teraz niecierpliwie na te dni cieplejsze. Panny odważniejsze i me kieszenie pełniejsze. 207 marzec, nie brakuje tu wydarzeń. Marzę, ważę, słowa w każdym razie. Wysiedlę coś poważnego, już nieważne w imię czego. Nieważne w czego imię, lecz ja muszę tonąć w dymie. Nie mam roli swym zadymie, lecz mam rolę w dobrym filmie, w którym życie nasze i znów zwijam, palę gaszę. Znów patrzę, znów jadę i znów lachę na coś kładę. Znów budzę się i kładę, znów nagrywam, daję radę. Mamy małżonkę, to mówi, że on jest na nim, że a siedzi na kurwa playerami. Pała. Tak, no a ja. Czy nie poszli, kurwa, to nie pocisnęli, on jest znowu kurwa, ale poszli. Przygotować całe i tu poszli, kurwa, wiesz. Znowu chował na tych obrącach, pierdolony szablonką się spotkałem. I na pół nas pytali, dobrze, to mi się chodzi, bo uciekł na piątek. Ale piątek to takie, wiesz, albo śledczy, albo takie kurwa siedzą, wiesz.